irisan bawang merah. Irisan ini sangat dibutuhkan untuk menetralisir virus terutama virus yang terjadi di musim peralihan ini, musim kemarau ke musim penghujan, yang menjadikan kita semua mengalami yang namanya flu, batuk, dan pilek, hidung tersumbat. Jadi seperti ini. Beginilah caraku melakukannya. Dihirup sampai mata berkaca-kaca, biarkan saja, karena ini mengalir untuk menetralisir virus yang ada di hidung ataupun saluran pernafasan. Nah, ini seperti ini. Nah, seperti ini. Ini penampakannya bawang merah ya guys. Nah, seperti ini. Kita bukan meminum ya, tapi menghirup aroma bawang merahnya. Aroma bawang merah seperti ini. Mudah mendapatkannya dan tersedia di rumah masing-masing, terutama di dapur untuk bumbu masak ya. Bawang merah ini untuk menetralisir berbagai macam virus yang dilakukan seperti ini. Ini suara saya udah mulai mendingan, mulai rileks. Nah, seperti ini dihirup. Nah, sudah mulai bisa bernafas. Dan kita sekalian membuat yang lebih banyak untuk seluruh ruangan di dalam rumah ya. Ayo kita bikin.
musim virus flu di musim kemarau menuju ke musim penghujan ini, saya biasanya cukup menggunakan bawang merah seperti ini. Ini udah sesuai, udah saya lakukan bertahun-tahun selama waktu musim pancaroba. Kalaupun kita sudah terkena flu, biasanya itu virus yang ada dalam hidung ataupun yang dialami orang, dialami kita sendiri, itu biasanya 1 hari sudah mulai netral ya. 2 hari mulai bisa normal, 3 hari sudah mulai beraktivitas, sudah tenaga kita sudah fit kembali untuk menangani masalah virus-virus seperti yang saat ini kita alami sekarang. Oke. Ya, beginilah. Ini saya masih sedikit dulu ya teman-teman, untuk membuat obat alami penetralisir virus flu, terutama flu dan batuk di musim kemarau menuju musim penghujan ini, musim peralihan ya. Biasa disebut musim peralihan. Ya seperti inilah. Kita iris tipis-tipis seperti ini, jangan terlalu tipis, enggak masalah, terserah, bebas. Kalau masalah mengirisnya, membuat potongan-potongannya tipis ataupun tebal, bebas ya. Yang penting ini yang kita butuhkan hanyalah aroma dari bawang merah ini untuk menetralisir virus yang sudah berada di dalam rumah, terutama di dalam rumah, area rumah ya. Seperti ini. Maklum masih kaku karena jarang memasak, jarang mengiris bawang merahnya.
sekarang segini saja udah cukup ya. Nah, segini saja udah cukup. Dan kita taruh di wadah ya. Kita taruh di wadah seperti ini. Gini cukup. Nah, kita taruh di wadah sini. Cukuplah. Nah, segini penampilannya ya, teman-teman. Kita bisa taruh di ruangan kita di sini. Kita bisa taruh di sini. Di ruangan ya. Di ruangan ini. Dan pokoknya kita membagi ini dibagi menjadi beberapa bagian lah ya. Ya, seperti itu. Dan kita bagi tiga ya, karena di sini di ruang tamu, di kamar tidur, dan juga untuk kita menghirup aroma bawang merahnya dari hidung ya, langsung kita hirup. Dan ini kita taruh di sini, di depan sini ya. Kita taruh di sini saja, ini sudah cukup. Oke. Dan yang ini kita taruh di mana? Di dalam kamar sini saja. Taruh di sini saja cukup. Ya, kita taruh di situ sudah cukup ya. Di pojokan situ ya cukup. Dan sekali lagi kita praktekkan sebentar ya, untuk kita agar dapat menghirupnya secara langsung ya.
seperti ini ya, kita menghirupnya seperti ini. Nah ini bawang merah, kita langsung menghirupnya lagi sampai pernapasan kita terasa lega ya. Biasanya ini 1 hari sudah virus-virus di dalam rumah sudah mulai netral ya, sudah mulai tidak terasa pusing ataupun ya gangguan di pernafasan di hidung terutama dan di tenggorokan. Kita sudah mulai bisa menghirup udara dengan segar, makan ataupun minum ya terasa enaklah di lidah ya, seperti itu. Ya demikian nah tutorial untuk hari ini untuk mengatasi virus yang ada di musim kemarau menuju musim penghujan ini. Semoga kita bisa sehat semuanya ya. Sampai jumpa lain waktu.